Pourquoi Zoro a un si mauvais sens de l'orientation? Évidemment tout d'abord parce que c'est marrant, mais il y a aussi une théorie assez intéressante sur le sujet. Je vous explique, avant si t'aimes One Piece et les animés, n'hésite pas à t'abonner, je fais des vidéos tous les jours. Merci à Boubou, Radman et Plasma, les 3 derniers abonnés. Si on regarde le début de One Piece, sur East Blue, Zoro n'avait pas un si mauvais sens de l'orientation. On le voit justement au début dans le manga sur l'île d'Usopp. Vous pouvez relire, Zoro ne se perd à aucun moment dans l'arc, c'est Luffy qui se perd. C'est une fois qu'ils sont rentrés sur Grand Line que Zoro soudainement s'est mis à se perdre tout le temps, sur Alabasta, sur Little Garden, etc. Et qu'est-ce qui s'est passé entre ces deux moments? Entre le début d'East Blue et Grand Line, Zoro a obtenu Sandai Kitetsu, un sabre supposé maudit. Le vendeur nous dit que tous les possesseurs de ce sabre sont pris d'une malédiction qui cause leur mort. Et Zoro lui, en lançant le sabre, prouve que sa chance est plus forte que la malédiction. Mais c'est peut-être pas totalement vrai. Sur Whiskey Peak, lorsque Zoro utilise pour la première fois Sandai Kitetsu, il dit que le sabre tranche plus que nécessaire, qu'il a soif de sang. Le sabre a une volonté, un peu comme Enma qui est capricieux. Et c'est après cet événement que Zoro a commencé à constamment se perdre. Et c'est pas juste un mauvais sens de l'orientation, c'est un truc qui a vraiment l'air surnaturel. Parfois Zoro suit quelqu'un juste devant lui et arrive quand même à se perdre. La théorie est assez marrante, c'est que Sandai Kitetsu n'était pas assez fort pour tuer Zoro, mais assez pour lui retirer son sens de l'orientation. Après, effectivement, on sait que Zoro est devenu chasseur de primes justement parce qu'il s'est perdu en mer. Mais il y a quand même une énorme différence entre se perdre en mer, ce qui peut arriver à la grande majorité de la population s'ils n'ont jamais pris la mer, et se perdre quand tu suis quelqu'un devant toi.